Min ko Matoto ɗo mi hoɗi, ka binde usine tôle. Ko nder marché ɗo kadi mi yeeyata. Boutique an on ko ton woni. Ko bila hanki jemma, ɓe ari wowi ɓe wonkitude fii ɗee taabe. Ɓe mooɓindiri, ɓe sunni. Ɓe ari non ka dambugal naatirgal ka placeji amen, tawi taabe ɗen no koolondiri e gimbe miir on. Hiɓe jogii sipaaji essence. Ɓe sarki e taabe ɗen, ɓe huɓɓini yiite. Ɓaa ɓe yiite ngen ɗuuɗii, nge ɗumanike, ɓe dogi, ɓe ƴawi ka oto, ɓe yaariri hella ga. Jamaa on ari, quartier on ari, fof dogi, ke min allan ka juulirde, ko ton mi yalti, mi ari, ɓenni no sunnede, kono fewndo ko meron smaati ko taabe ɗen laawol Koosa. Arɓe ƴoogugol ɓen ko ɓen ɓe pompi gaz, fof dogi hooti. Min en haa jooni mi ronko ittude hooram, ɓaa lan mari problème de estomac. Haa ko non feƴƴiri. Muraadu moolanaandu, bonunde moolanaande waɗi. CNT ngal bonna, ko waɗi? Kamɓe waɗi. Bon, c'était à 4 heures, on est revenu de la prière. On était en train de faire le petit déjeuner pour le jeûne. On nous a appelé qu'il y a du feu qui se propage au marché. Après, nous sommes venus directement pour constater les dégâts. Quand nous sommes arrivés, on a appris que les policiers étaient chargés de dégager les chaussées. Ils sont venus, ils ont utilisé le feu. Quand ils ont brûlé les tables, ça s'est propagé, ça a pris le marché. Comme vous le savez, dans le marché, les tables et les boutiques sont reliées des fois par des fils conducteurs d'électricité ou de bois, soit la toiture est reliée. Donc le feu s'est propagé à travers la toiture et ça a consumé tous nos biens. Les gens qui étaient venus vers les 3 heures pour aider à éteindre le feu, les policiers n'ont pas accepté. Ils nous ont gazés. Donc ça a causé des troubles ici. On s'est battu avec eux parce qu'on les a dit de nous laisser venir éteindre le feu. Ils n'ont pas accepté. C'est quand ils ont constaté qu'ils ne peuvent plus contrôler le feu, ils ont fui. Ils ont laissé maintenant avec la population. La population est venue aider. Information ji ɗi won men woni a jonneede ɗi, e batte kuugal ngal men yii ka nokkuure ngal. Woni tigi tigi on, policier ɓe men ɓen hino tawa e arnooɓe gollugol woo. Ɓaa on yii hino, men waawataa on wowlande hay huunde. Image ji ɗin on yii, bon, ɓe pooɗii taabe hikkondirɗe e bitika on. Ndi taabal bitiki, kala bitiki no mari taabe ɗiɗi, ka ɓe yaltinta échantillon. Ko ɗum woni échantillon maakiti, ko ɓe yeeyata, ko woni ka nder bitiki kon. On échantillon ɗon ɓe yaltini, ko ɗen taabe ka ɓe yaltinta échantillon ɗon, woni goɗɗum ɗum ko mooɓindira haa woni tule. On yii ɗum ɗoo, ko anga e ɗuma, comment dirais-je, porte ɗuma on ko woni ka dambugal ka maɓɓe kon, weneten véranda on kon, ko ɗen toluuje on ɗon hiɗen taggindira ɗoo. Ɗum ɗoo fof ɓayda no tawa e golleeji maɓɓe. Ɓaa tawi ɓe gaynii ɗum ɗon, taabe ɗen ka ɓe mooɓondiri ɗon, hiɓe adori essence selon fayɓe wonnooɓe gaa ɓen. Parce que teelaaɓe ɓen, on anndi fewndo ɗoo ko fewndo e juldeere men nde, haray hiɓe ño'ande fayɓe ɓen, hiɓe ño'ande rewɓe ɓen, e enen kadi men. Bon, ɓen teelaaɓe fof yaltuno. Yimɓe wonnooɓe ka qiyamul layli to fof, juulirɗe wonnooɗe ɓe fof gittuno. Quartier on wanno ballal moolanaangal fii addugol ndiyan e ɗannina yiite ngen, hara dégâts on ɗuuɗaali. Kono en juste, ɓe inni ɓe bugiiɓe kadi ko innetee gaz ñamaku on. Ɓe ferii e maɓɓe, sonaaɓe goo yani, barmi. Bon, intervention ndiyan ɗan retardi. Yiite ngen ɓeydi augmentugol. En juste, ko ɗum fayda tigi tigi dégâts on. ɗuuɗiri haa feƴƴiti. Bon, contrôlaama, anndaama, ko kamɓe woni ko bugii yiite ngen, ko kamɓe woni ko huɓɓini. Yiite ngen non, si yawtii ka ɓe huɓɓini ɗon, nge waɗoyii dégâts yeeso, kono sabu on, e haa nge huɓɓi on, hiɓe tawaa ka huɓɓingol yiite ngen. Butikaaji e konti heɓii fow, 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 fow. Meɗen boutique amen ko fourniture écolière men yeeyata, e valise kadi. Donc, apparemment comme ça, ɓay men yurnike ka nder baafe, on a constaté des pertes quand même, des pertes matérielles. Ɓe autorisaali men taw udditugol. Men habbi autorisation maɓɓe on, men ndaara ko men waawata waɗde kon. Ɗo, c'est que ɗo solution on fof ko État yo ƴettu responsabilité maɓɓe on. Kala ko waɗi e nder pays, c'est l'État. Kala ko waɗi e nder pays ko État on, si moƴƴi ko État on, si boni ko État on. Donc, ils n'ont qu'à assumer leurs responsabilités, prendre les destins de la population en main, afin qu'on puisse avancer. Ko solution on fof non.